Selatan bisa. Ngopi bareng Madura Oleng. Woi shit. Ini udah gantot. Oleng nggih, mangkon lah. Di sini menyapa kalian semua yang ada di desa, yang ada di kota. Tak jadi masalah asalkan anak Madura yang lagi kuliah, merantau atau bekerja, liburan di luar kota bareng keluarga. Satukan rasa sama rata, tak peduli orang mau bilang apa. Bila ditanya ngakulah anak Madura, jangan kamu malu jadi anak Madura. Buktikan, tunjukkan, jangan ragu-ragu, karena kita semua pemuda tangguh. Tak yang dikatakan orang banyak itu benar, kalau anak Madura selalu bikin onar. Nyatanya buktinya di sini ku mulai bawakan sebuah lagu dengan hati damai. Di mana? Surabaya, Malang, Jakarta, Kalimantan, Sumatera, Aceh, semua deh. Mereka juga ada yang tinggal di luar negeri, meskipun mereka di sana jadi TKI. Kemaunya tinggi, semangatnya gigi, meskipun modalnya cuma nyali. Orang Madura semuanya pekerja keras, mereka bukan kumpulan orang-orang pemalas. Mencari ikan, hadapi ombak lautan lepas, anak istri menunggumu di samping teras. Mungkin tanpa ragu, inilah budayaku. Banyak tempat wisata dan indah di tempatku. Budaya Madura takkan hilang oleh waktu, pasti ku jaga selalu dalam hidupku. Tapi semuanya kalah sama Pak Sakera. Badannya besar, ototnya kekar, apalagi kumisnya yang bikin dia sangar. Kemana-mana dia selalu bawa celurit, tiap pagi dia suka minum kopi pahit. Jangan coba-coba ganggu bini Pak Sakera, nanti kamu bisa diajak carok olehnya. Karena tapi sudah menjadi sebuah tradisi, banyak orang suka nonton gerakan sapi. Dari turis asing sampai pejabat istana, sampai mancanegara semua pada suka. Ulangikan salam pada orang Madura yang ada di sini atau yang ada di sana. Maaf jika lagu ini ada yang salah, karena aku bangga jadi anak